Iya. Bang, lu kagak jadi kagak tahu sama gua. Lah kagak tahu. Bang, sebelumnya kenalin dulu nama gua Rojali, kulit gua hitam, mata gua jeli. Iya. Ini hari musuh gua kagak cari, kalau ada gua pantang lari. Iya.